Venjulega koma skip hérna til Vestmannaeyja og skipa upp gríðarlegum verðmætum sem þau hafa sótt í hafið. Silfur hafsins var síldin til dæmis kölluð. En einu sinni ári kemur Herjólfur hérna stútfullur með sérstakan farm. Það eru pínulítið tipsi, stundum dálítið rakir, stundum ofurölvi þjóðhátíðargestir af fastalandinu. Ólíkt til dæmis Landeyjahöfn, þar sem að menn skipa bara upp sandi. Nú skulum við halda áfram. Það fullt í boði.